Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas minggu si enggo lepas, enggo imomoken tengah-tengah perpulungenta, maka diakonianta enggo ipepulung. Tapi lit piga-piga denga kita, janah lit piga-piga sektor nari langa pepulungsa, maka si langa pepulungsa i bas sektor enda minggu enda kari imomoken. Bage ka pe, i bas piga-piga minggu si reh enda, gerejanta ersura-sura mbuka kebaktin perminggun. Maka alu bage mindo kami, gelah kita siap-siap i bas seh pagi paksana si mbuka, kita enggo banci kerina bengket ku gereja enda, sue ras protokoler kesehatan si niaturken pemerintahta. I bas wari Minggu si sendah enda kita megiken pendilo Tuhan selaku ringring ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena diri selaku gereja si teridah i bas persadan, bage pe kesaksin ras pelayanen. Sikejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhanta, si jadi pendilo man banta, guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Tuhan Dibatanta si Badia, i bas kehamaten radu ras kita kerina rende. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 3, ayat 1 ras ayat Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bengket kita i bas kebaktinta, mari radu ras sipesikap ukurta. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 270, ayat 1 ras ayat 3. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut ibereken Kristus, erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia. Deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen, majekken kula Kristus. Alu bage dungna, ersada kinitekenta ras penandaita, ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan, rende kita, Kitab Ende-endenta nomor 209, ayat 1 ras ayat 5. Kam, kam me ringring ni Kristus, si idilo guna ersada, ersaksi, ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda? Uga pendalankenta sedekah enda? Paksa teneng sibenaken. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? I bas kita tole ngejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari sipuji Tuhan, rende kita, i bas Kitab Ende-endenta nomor 355, 355, dua kali kari siendeken. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina, gelah ngasup kam nggeluh guna ersada, guna ersaksi, guna ngelai i bas kegeluhenndu, nina Dibata. Sebab i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena. Erpalasken Kata Dibata enda, i bas Ia enggo pegegehi kita, mari sipuji Tuhan. Rende kita, Kitab Ende-endenta nomor 361. 361, dua kali kari siendeken. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sekali enggo ndekah kita la kor, kor kita sekali, sibuat Kitab Ende-endenta, sibuat Kitab Ende-endenta, jenari sinin nomor 212. Kitab Ende-endenta nomor 212. Rende kari kita ras-ras, sibuat kari soranta, sora sada, dua, telu, empat. Radu keras video, si lit kari mbabai kita i bas ngendekenca. Video enda kerna lagu 212 enda siendeken alu lit 50 negara. E maka tambah sekalenda alu bahasa Karo, bahasa Simalungun, bahasa Toba, ras bahasa si deban. E maka kari bas kita ngikutisa sibuat soranta. La alu bage, terpuji gelar Tuhan, megegeh kita kerina. Kor kita, Kitab Ende-endenta nomor 212, erpalasken klip video si idedah si itonton kita. Amazing grace, how sweet the sound. 我罪已得赦免。 Fui ciego, mas hoy miro yo. Perduto salvo soy. So much has changed in our world lately. 疫情中这么多人失去生命，显明了生命的脆弱与短暂。 Pero la asombrosa gracia y amor de Jesús es más fuerte que la vida y la muerte. Wo auch immer du bist, ruf seinen Namen an. Jesus. Jésus. Isa. Isa Masih. Jesucristo. Yeshua. Jesus. Don't wait another day. Terpuji gelar Tuhan i bas ende-endenta si enggo radu ras kita ngendeken kitab ende-endenta nomor 212. E maka mari sioge Kata Dibata si jadi ogenta i bas kebaktin Minggu, Minggu Tritugas Gereja enda, si nibuat i bas kitab Keluaren, Keluaren bindu 19, menaken ayat 9 seh ayat 13. Keluaren 19 ayat 9 seh 13, bagenda Kata Dibata si jadi ogenta. Bangsa Israel i Deleng Sinai. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina, gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e, si la banci ilewati jelma si nterem. Janah kataken man bana, gelah ola inangkihina ntah pe idiherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e, la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen. La banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet, jelma si nterem la banci la nangkih ku datas deleng e." Ketuahen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ras kita ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, gejapken kami kal tuhu-tuhu keleng ateNdu, si mbaru tep-tep wari desken matawari pultak nerangi doni enda, si mereken gegeh nandangi kami bas ndalani erbage-bage situasi kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas situasi negara kami, situasi diri kami doni enda, si paksana berhadapan ras virus COVID-19. Tuhan, mindo kal kami, Kam dage si ngajari kami, japa pe kami ringan paksa enda, i rumah ntah i bas ingan si deban pe. KesahNdu si Badia dage si ngajari kami, gelah tangkas sura-suraNdu man kami erbanca megegeh kami kerina i bas ndalani kegeluhen enda. SampatiNdu pe kemahenNdu gelah kemahenNdu ngasup nuriken kataNdu, sentudu ras peratenNdu. Bapa si ni Surga, ngerana dage Kam man kami, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Perbahan Rasul-Rasul 9 ayat 32 seh 35. Perbahan Rasul-Rasul 9 ayat 32 seh 35. Bagenda katana, Petrus i Lida ras i Jope. Melala kuta-kuta isiari Petrus, melala kuta-kuta si isiari Petrus. Sekali jadi, ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia sekalak ras sekalak dilaki, gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah, janah gulung amak, janah gulung amak." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Mejuah-juah. Selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina. Terpuji gelar Tuhan, tek kami, kerina kita, kerina kita i bas paksa enda ndatken jujuren Tuhan, ndatken pasu-pasu, ndatken kesehaten si luar biasa i bas Tuhanta, Bapanta si Surga. I bas Minggu Tritugas gereja enda inget kami sada ende-enden. Adi lit anakta, anak sekolah minggu i rumahta, sisuruh ia rende. Sisuruh ia rende bas kesempaten enda, lako ngendeken ende-enden enda, ende-enden sekolah minggu, bagenda laguna. Bagenda laguna. Aku gereja, kau pun gereja, kita sama-sama gereja. Dan pengikut Yesus di seluruh dunia, kita sama-sama gereja. Gereja bukanlah gedungnya dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya, gereja adalah orangnya. Adi sisuruh anakta, banci bana gerakna langsung. Lit gerakna enda i bas ngendeken lagu enda. Tapi si jelas kekelengen ni Tuhan, arah lagu enda ibabai kita sendah. Maka gereja labo soal gedung. Gereja labo soal organisasi ngenca. Gereja labo soal fasilitas ibadah ngenca. Tapi gereja adalah orangnya. Gereja e kam genduari e. E maka i ja kam genduari bas ngikuti ibadah enda, i rumah, ntah bas ingan si deban bas paksa si enda, kam genduari gereja e, kam genduari i bas ndahiken dahin Tritugas pelayanen i tengah-tengah gereja. Kekelengen ni Tuhan, temanta sekalenda e mekap ngendesken diri man Tuhan. Ngendesken diri man Tuhan, e me prinsip si paling utama adi kita igelari gereja. Adi langa kita ngasup ngendesken dirinta man Tuhan, langa bo kita ngasup ndahiken dahin Tritugas gereja i bas geluhta. Adi langa kita ngendesken kegeluhenta man Tuhan secara total, mesera kal nge, mesera kal nge i bas kita ngendesken dirinta man Tuhan. Kedungenna kari, adi langa kita ngendesken dirinta man Tuhan, i bas dahin pelayanen gereja, pasti menukah kal kita megeluh. Menukah kita masang kidota, menukah siakap si deban kalak sipandangen, menukah kal egoista, turah adi langa siendesken dirinta man Tuhan. E maka i bas ngendesken dirinta man Tuhan, isungkun kita wari sendah enda, uga komitmenta selaku kita igelari gereja. Radu ras kuakap kekelengen Tuhan sieteh kai erti gereja. Adi secara bahasa sederhanana ngatakenca bagenda. Gereja e mekap kalak si sedekah enda nggeluh i bas gelap. Kalak si sedekah enda nggeluh i bas gelap itebus Dibata, itebus Dibata i bas gelap nari, idilo Dibata i bas gelap nari, guna ngaloken terang. Guna ngaloken terang. Jenari kenca ialokenna terang e, reh ka ia mulihi iutus. Iutus me ia ku bas ingan si gelap, guna nerangi si gelap. E gereja. Aku si sedekah enda gelap, itebus Dibata, ngaloken terang, jenari kenca aku nggeluh i bas terang, iutus Dibata, "To! To! Ku si gelap kam, terangi dage kegelapen e, gelah alu bage tangkas kemulian Dibata nandangi doni enda." E maka kekelengen Tuhan, perlu kal kita ngidah uga genduari komitmenta. Perlu kal kita gundari nungkun uga nge enda seh i ja gundari ukurta, i bas pengerananta, i bas caranta rukur, i bas perbahanenta, i bas kita igelari gereja. Komitmen e icidahken arah Kitab Keluar enda. I ja Dibata ngerana man Musa, "Kataken man bangsa e, nene nari enggo Kupulahi ia i taneh Mesir. Jungut-jungut ia i Rapidim." Ope denga ayat enda. "Jungut-jungut ia i Rapidim soal pangan inemenna. Tapi bicara bage pe kegeluhenna, amin pe ia la patuh, amin pe ia ndauh ras Aku, wari enda Kupilih ia jadi bangsangKu. Kataken man bangsa Israel," nina Dibata man Musa. Amin pe bangsa enda labo lit gegehna, la lit keistimewaan bangsa Israel, la lit. Tapi sura-sura Dibata, pilihna bangsa si kitik enda. Bangsa si kitik enda jadi bangsa pilihen Dibata. Guna kai? Pebelangken kinirajan Surga. Pebelangken kinirajan Dibata i doni enda. Ncidahken kemulian Tuhan nandangi doni enda arah bangsa Israel. E maka nina Musa, "Erkomitmen kena sendah. O bangsa Israel, komitmen. Ingetndu uga Dibata mulahi kam. Ingetndu uga keleng ate Dibata si luar biasa man bandu. Wari sendah enda apai pilihndu?" Sebab wari sendah enda ipilih Dibata kam jadi bangsa. Luar biasa pemilihen Dibata nandangi bangsa Israel. Pemilihenna si erbanca bangsa enda, aminna pe bangsa enda labo lit kai pe. Dipandang sebelah mata nina istilah si genduari enda. Dipandang sebelah mata sebab kai? Pasukenna pe lo lit. Tanehna pe langa bo lit, bas taneh perlajangen denga nge ia. Tapi Dibata ngatakenca, "Kam Kupilih jadi bangsa." Kepeken syarat utama bagi si singetken ndai, e me kap uga komitmenta nandangi Tuhan. Komitmen si luar biasa si cidahken Petrus arah bahan khotbah. Isungkun Yesus me Petrus, "O Petrus, keleng kin atendu ah?" Penungkunen soal komitmen. "Keleng Tuhan, permakani biri-biringku." "O Petrus, keleng kin atendu Aku?" Inget Petrus, kam mungkin paksa si e. Uga telu kali bualina ipersokenna Dibata. Jawabna ka, "Keleng Tuhan." "Keleng atendu Aku, o Petrus?" Jawab Petrus, "Tehndu kai kari si jadi, Bapa. Tehndu kai kari si jadi, Tuhan, Guru." Isungkun komitmen enda, komitmen kepeken langa erkedungen. Komitmen hanya tahap awal, langkah pertama i bas kita igelari perberita si meriah. I bas kita igelari gereja. E maka kai si lakon Petrus? I bas komitmenna si luar biasa, sioge ndai. Melala kal kuta-kuta isiari Petrus. si ibahan Petrus erdandanken ia ngendesken dirina man Tuhan. Melala tanda sengget wari sendah enda ilakoken anak-anak Dibata, ilakokenndu, ilakokenndu i bas paksa enda melala tanda sengget si banci silakoken sendah i bas kita ngendesken dirinta man Tuhan. Petrus endeskenna dirina man Tuhan, melala tanda sengget ibahanna. Salah sada e me kap si Eneas. Lit Eneas si enggo 8 tahun lumpuh pangpangen. I bas ia erpengendes man Tuhan, katakenna man Eneas, "O Eneas, kuasa Tuhan pepalem kam." E maka tek kal nge kami sendah enda pe, o Tuhan. I bas keleng ate, i bas kuasa Dibata si iberekenNa man bangku, man bandu, si bas kita igelari gereja i bas wari sendah enda. I bas kita igelari gereja i bas paksa enda. Melala si banci, melala kuasa si ialoken kita. Petrus lawes ia niaga. Maka kalak si ndatken komitmen si pagu bas Tuhan harus aktif, harus bekerja, la banci kem. Oh, beritaken Berita Si Meriah, e me dahin kalak ah. Oh, ndahi kalak sakit, e me dahin pengurus PJJ. Oh, ndahi anggotanta si mate, ah, bias me kal kah, labo aku, labo aku, kutandai pe labo. Adi bage, adi bage, labo kita bengket ku bas rarasen si nigelari gereja. Kekelengen Tuhan, kai si ilakoken Petrus? I bas ia enggo erkomitmen ngendesken dirina man Tuhan. Dahina Eneas. Belaskenna kuasa Tuhan si pepalem kam. Lit sada kalimat si menarik i jenda ikataken Petrus. Kuasa Tuhan pepalem kam, jenari nina bagenda, "Gulung amakndu." Gulung amakndu. Ulanai kam tunduh i jenda, gulung amakndu. La inganndu i jenda, Eneas. La jenda inganndu, inganndu e me kap guna jadi tan-tan Dibata, pebelangken berita kemulian Dibata. Keke Eneas gulungna amakna, berkat ia beritaken Berita Si Meriah. E maka kekelengen Tuhan bas paksa enda, tah kai gia genduari persoalenta, tah kai gia genduari perukurenta i bas paksa enda, ntah Covid enda, ekonominta, daging kulanta, pinakit bas kita, perubaten tengah-tengah jabunta, ntah la siangkan i bas paksa enda. Nina Dibata man banta, nina Petrus man banta, "Kuasa Tuhan ngasup pepalem kam. Ngasup pekeke kam, si kam gundari pangpangen, si gundari kam lumpuh erdandanken situasi enda. Si erpaksana lumpuh ekonomi erdandan Covid enda banci ipekeke Tuhan kekeken. Angkat amakndu, inganndu la i jenda, inganndu labo kentau. Lawes kam, beritaken kemulian Tuhan, beritaken kerna kuasa Tuhan nandangi doni enda." Maka kerina babah pagi ngatakenca, "Kuasa Tuhan tuhu-tuhu, tuhu-tuhu nggeluh nandangi gerejaNa." Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Mari, siendesken kegeluhenta, siendesken dirinta gelah kuasa Tuhan reh man banta nggemgemi kegeluhenta. Gelah alu bage, kai si genduari si jadi perbebenta, kai si genduari jadi keteden ateta guna reh ku bas gereja Tuhan. KuasaNa erbanca megegeh kita kerina. Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si mereken kejajuan kesehaten man banta, dingen inget, i bas kita ngendesken dirinta man Tuhan, ibere Dibata kuasa. kuasa si luar biasa. Ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami bas KataNdu si ialoken kami sendah, maka i bas kami ndahiken tri tugas gereja, i bas kami igelari gereja, ibereken Tuhan kuasa nandangi kami, lako ndalani kegeluhen enda i bas situasi-situasi si jadi. Erbage-bage si erbanca genduari kami pang-pangen, paksana genduari kami lumpuh, desken Ineas. Tapi tek kami, Tuhan, gelar Tuhan, kuasa Tuhan, si ngasup pepalem kami. E maka Bapa, sampati dingen tatah-tatah dage kami, i bas kami keke, i bas kami keke, i bas si erbanca sedekah enda kami lumpuh. Gelah alu bage, radu ras kami muat bagin i bas dahin guna pebelangken beritandu si meriah. Guna ndahiken pelayanen gereja, tri tugas gereja enda. Bujur Bapa, i bas katandu si enggo aloken kami, reh kami bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita ngakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken Kata Dibata, i bas kita igelari gereja, ndahiken dahin pelayanen tri tugas gereja, ersikap dage kita lako ngendesken persembahenta. I bas kita ersikap guna nehken persembahenta, mari sidengkehken Kata Tuhan si jadi gegeh man banta guna ban ikut muat bagin i bas dahin pelayanen i bas ersada, ersaksi, ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas ngendesken persembahenta, ibuat i bas Kitap Roma 12 ayat 1b, nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Tupung kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan, rende kita Kitap Ende-endenta nomor 255, ayat 1 ras ayat 2. persembahenta. Ibereken kesempaten man banta ertoto i bas ukurta sekalak-sekalak, gelah ntah lit si ndekah enda si erbahanca kita lumpuh pangpangen bagi Eneas, ntah pinakit, ntah perukurenta, ntah embek-embekta i bas paksa enda, mari siendesken man Tuhan, gelah kuasa Tuhan si pepalem kita i bas paksa enda. Jenari ula lupa notoken negaranta, pagi kita ngikuti ibadah. Pagi kita ngikuti ibadahta, ibadah kebaktin 17 Agustus. E maka sendah mari sitotoken negaranta enda ras keluarga-keluarga pejuang lebe si enggo merebut ras mempertahanken kemerdekanta Indonesia enda. Doa syafaat pribadi, mari sibenaken, sibenaken. Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas situasi si bagenda rupana pe, kami tetap ngaloken kataNdu si mereken gegeh man kami. Janah ngaku kami, Tuhan, melala kal erbage-bage i bas kegeluhen kami, si erbanca kami la ngasup ngendesken diri kami man baNdu. E maka Bapa, mindo kal kami perkuah ateNdu, gelah min kekelengen Tuhan, kuasa Tuhan gemgemi kegeluhen kami, gelah malem kami, gelah tedis kami nadingken karun ate kami e. Jenari Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami kerna dahin-dahin i tengah-tengah gerejaNdu, gerejaNdu si paksana ersikap guna nikapken pelaksanaan ibadah i tengah-tengah kebaktin Minggu kami. Si waktu ndeher enda kari, gereja kami ibuka memulihi, ras-ras kami banci ngikuti ibadah alu ngikuti protokoler kesehatan. I bas persiapen runggun bas paksa enda, Tuhan si masu-masusa, mari ras Tuhan, ras-ras kami muat bagin, gelah alu bage i bas kami kari mbuka kebaktin, banci kami saling menghargai, saling mematuhi sada ras si debanna kerna aturen-aturen, gelah alu bage banci kami teneng i bas ngikuti ibadah. Bage pe nandangi kekelengen kami si paksana sakit i bas anggota perpulungen kami bas paksa enda. I ja pe ia ringan, Tuhan si masu-masusa, subuk i rumah ntah i rumah sakit bas paksa enda. Tuhan, kekelengenNdu, kuasaNdu tetap nge ras kekelengen kami enda. Pepalem ia, Tuhan, i bas pinakit-pinakitna nari. Keluarga-keluarga kekelengen kami si enggo terdampak Covid, si enggo kena Covid, positif Covid, enda pe Tuhan endesken kami, pegegehi Tuhan. Pegegehi Tuhan daging tulangna. Imun tubuhna ipegegehi Tuhan pe, gelah alu bage nangtang pinakit bas daging tulangna. Tenaga medis si ngerawatsa pe, enda pe Tuhan Kam si masu-masusa, gelah banci isehkenna kekelengen. Terlebih-lebih nandangi kerina tenaga medis kami, i ja pe ia ringan si paksana ipakeken Tuhan jadi alatNdu guna nehken kekelengenNdu. Jaga kawali kami, ya Tuhan, pedauhndu arah pinakit-pinakit, terlebih-lebih bas pinakit Covid. Gelah alu bage, malem dingen tetap ia ndatken keriahen i bas dahin si arus ilakokenna. Tenaga medis si lit bas gereja kami enda pe Tuhan si masu-masusa. I bas ia ndahiken dahin pelayanen tengah-tengah kuta kami enda pe, Tuhan, Kam kawali ia. Negara kami pagi HUT pe-75 tahunken, melala hal, melala bage-bage si paksana ihadapi negara kami enda. I bas masalah Covid, masalah ekonomi, bage pe mekatep muncul sentimen-sentimen agama sara ras si deban. Enda pe Tuhan Kam dage si masu-masu pemerintahan kami. Masu-masu negara kami enda, gelah min, o Tuhan, kerina perukuren-perukuren kalak jahat, si atena ncedai gereja, ncedai kegeluhen negara kami enda pe, ipedauh Tuhan i tengah-tengah negara kami bangsa Indonesia enda. Bapa si ni Surga, i bas kami pagi ngikuti ibadah kami pe, Tuhan dage si masu-masu ibadah kebaktin 17 Agustus, si mungkin saja kami la banci upacara, tapi i bas kebaktin kari banci ras-ras kami muji gelarNdu ngataken bujur i bas keleng ateNdu nandangi negara kami, Indonesia enda. Bapa si ni Surga, kerna kegeluhen kami ras anak-anak kami, si ndauh ras si niri adepen kami nari pe, endesken kami ku bas tan Tuhan saja. Enda me toto sembah kami bandu Bapa, reh kami i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i ja pe kita i bas paksa enda mari radu ras kita sabancina radu ras kita kerina tedis. Lako nehken perpadanenta man Tuhan. Mari radu ras kita tedis. Mari sibelasken perpadanenta man Tuhan secara responsoria. Kita idilo jadi ringring i bas kulaNa. Nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulaNa i bas doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diringku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas petegui perpadanenta man Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 300 ayat 1 ras ayat 2. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus, i bas ersada, ersaksi, ras ngelai. E maka aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin.